Charsala Mandai Khorang Hall nogo Tipra Employees Federation panda khlaijakha. Manjakha Tipra Motha Employees Federation ni tangphang yaksu Pulendra Debbarma, TTAADC Chairman Jagadish Debbarma, MDC Robindra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano risa kanwi pandao manjaknai narobairokno lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha. Pandao manjaknai narobairok aswk Mandai Khorang Hall nogo salsani bagwi fellowship program khlaijakha. Asalni pandao manjakha Tripura Employees Federation ni tangphang yaksu Pulendra Debbarma, TTAADC Chairman Jagadish Debbarma, MDC Robindra Debbarma, MLA Swapna Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo pandao manjaknai narobairok talbidal nangkukmani koklam sawi khwnarokha. 23-24 ni bisi ah jaga o 65, 50% pariya. Nini yango Social Welfare Department, ICDS, CDP office matro soita. Nini block chini yago tongo prai 23 ta. Nini Education Department Dolaio se dui bak. Dolaio Komolpur, Ambasano bad rikhai, Ambasano ekta ongso. Aro khe senior besi kwrwi high school bo, o high school to proshno kaiya. Mandaini simi Molenni kokthum, Chini Khorang.